Ndikulandireni kuchokera kuno ku Korea Garden mu mzinda wa Lilongwe. Kuno mvula ndithu ikugwa ndipo kamphepo kakuomba ndithu. Ndikulandirani kuno kumene bungwe la Cdedi likhale luchitisa msonkhano wa atolankhani kuyankhula ndi Malawi makamaka pa nkhani yokhuzana ndi mavuto akusowa kwa ndalama yakunja amene ali muziko muno ndi zina. Ndiye mkulu wa bungwe limeneli a Sylvester Namiwa ndi amene akhale akuyankhula kwa atolankhani komanso mamembala ena a gulu limeneli. Ndikupemphani kuti mukhale pomwepo titsatire bwino lomwe kuti kodi lero atitengera zotani. Kachikena ine ndileya malekano ndipereke programu iyi kwa a Sylvester Namiwa amene ali mkulu wa bungwe limeneli la Cdedi kuti atipasire zonse zimene akonza tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Choyamba mundilole kuti ndikulandireni ndi manja awiri inu anzanga olemba kusindikiza komanso kufalitsa nkhani amene muli mu chipinda chino, komanso anzanga amene tili limodzi kusogolo kuno mawa uno. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa monga mwamvera kunjaku mvula ikulikitika. Ndinali ndi chikayiko kuti koma kumeneku sitikakhala tokha, ndi mwaonesa kuti mumakonda dziko lanu komanso ndinu anthu okonda ntchito yanu nchake tili pano. Koma mukudziwa kuti ndife mtundu wopa Mulungu, choncho tikhala tikulephera ngati tiyambe kukambisana zimene tabwera nazo pano osayika zonsezi m'manja mwa Mulungu. Chifukwa cha chimenecho ndimafuna ndipemphe lero, sitipempha uzipereka, tichita kungosankha. Abwana aku Capital FM mutipempherere. Zikomo kwambiri. Cha msonkhano uno tikupemphera mutitsogolera ndi kuti zonse zimene zikambidwa pa malo ano zikakhale zomangirira dziko lathu. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen. Amen. Tithokoze kwambiri a Joseph Mazizi chifukwa cha pemphero limenelo. Chinthu chachiwiri, nthawi zambiri mukakumana anthu mumatha kungonena kuti tikuwadziwa onda uje, koma nkutheka kuti ena simukuwadziwa. Choncho amakhala kuti anthu ena amasuka ena sakumasuka. Ndi chake pachichewa pali mawu amanena kuti awiri sayenda asanapangane. Poyamba ndikaganiza kuti nchichewa chabe, kumabe mawu amenewa alimo ngakhale m'buku loyera. Choncho ine anditchula kale dzina langa ndi Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe limeneli, bungwe lanu la Malawi, bungwe la Cdedi. Koma kusogolo kuno sindili ndekha, ndimafuna ndapase bwaloli aliyese atchule dzina lake. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Omega Tsiku Cdedi. Zainabu Hassan Koseni Citizen. Popeza kuti kuno mwatidziwa, kumene konso anthu akuziweni, anthu angayambe kudabwa kuti mwati ndi msonkhano wa atolankhani koma atolankhani wali kuti. Zikomo kwambiri. Joseph Mazizi, Capital FM. Suzana Nkoma, Timven. Amandi uza ena ake kuti ndithokoze ku Zodiac. Osati ife kuti live pa Zodiac ayi, koma aligwira ntchito yotamandika. Pa Zodiac wali ndi nyimbo yawo pena pake kuti boza limathawa chilungamo chikafika. Titabwatikidwa ndi boza ku parliament lachisanu, iwo sadachedwe anayamba nthawi yomweyo kubweresa poyera, pa Chingerezi amati kupanga unpack Malawi's State of the Nation Address imene inali ndi boza la mkunguniza anayamba adasogolera ndi a Zodiac. Tikuthokozeni a Zodiac, mwagwira ntchito yabwino. Kuteroko tikamati inu ndi nthambi yachinayi ya dziko, timanena zinthu zimenezi. Pamene palibe chilungamo muzibweresa chilungamo, pamene pali mdima muzibweresa kuwala. Tathokoza, mupitirire kugwira ntchito yotamandika. Amalawi akukondwera kwambiri. Chinthu chachiwiri chonena kuti tili kusona ya boza yomweyo, taona nduna zikuyankhula kuyikira kumbuyo zimene amayankhula bwana awo a Chakwera. Ndiye sitinamve chinthu chimodzi, timafuna taafuse a Moses Kunkuyo kunena kuti mmene amayankhula musona ija President Lazarus Chakwera ati sakukhutira nawonso ndi za Commission of Inquiry ija. Ndibwereze pamenepo, ananena kuti iwonso ali ndi mafunso monga ngati Mayi Mere Chilima. Ndi mwina nkutheka kuti a president sidamve bwino ndi a Moses Kunkuyo nkhani imene muyankhepo. Mukamayankha musayiwale nkhani ija onena kuti kodi adauza Chakwera kuti ndege ija nakafika ku Mzuzu ndi ndani. Funso limeneli ndikukhupira kuti Amalawi atina uchidwi kwambiri. Ndiye mu State of the Nation Address ija sona ya boza ija
adakambaponso zimenezi. Ndeti mafuna Moses Kunkuyu muyankhule kuti kapena mwina sidamve bwino a president kuti nawonso sakuyikhulupirira commission of inquiry yawo yomwe imene anakhazikisa ija funso ndi limenelo kuchokera kwa Malawi. Nkhani ina ndionena kuti sabata latha lachitatu tinalipo mpano timakamba nkhani za mafuta. Ndiye kuna abwera telefoni nzika ina yokonda dziko lake amandina kuti nchifukwa chani mpaka na pano nkhani ya mafutayi dzina la mlembi wamkulu ndi nduna Michael Nzamba sikutchulidwa pamene chikhalirecho iwaja ndi wapampando wa kampani ya Koma. Ndiye ndanena kale kuti bungwe la Malawi anthu akatifunsa mafunso timangobwera nawo pano kuzapereka. Komanso nzika yokonda dzikoli imandifunsa kuti kodi bwanji a Cdedi simukupanga chidwi kuti muuze mtundu wa Malawi. Tikumva kunena kuti anthu akukakamiza kapena akunena kuti mafuta akwere mtengo. Kodi inu a Cdedi bwanji simunachite chidwi kupanga kafukufuku kuti mwauza Malawi kuti kodi palita imodzi ya petrol pamalowa zichani ndi chani, palita imodzi ya diesel pamalowa zichani ndi chani. Ndimafuna ndisindike pano kuti bungwe ndi lanu a Malawi mauthenga onsewo talandira tichita zofunikira. That said, allow me to go straight to the business of the day. As per the tradition, I have a statement which I'm going to read out in English. Thereafter, I've got an equivalent that is in Chichewa, which I'm going to try to read if I'm going to manage. Press statement, Lilongwe, Thursday, February 20, the year of our Lord 2025. A call to revive citizen power amid Forex crisis. It is disheartening to note that cabinet ministers, top government officials, the ruling elite, and top banking officials have captured the economy and turned the glaring mismatch between the official dollar rate and that on the black market into an instant lucrative business at the expense of the deserving business community. This is the scenario that investigations by the Center for Democracy and Economic Development Initiative Cdedi have found out. According to the findings, this trend is to blame for the further weakening of the local unit against the US dollar, since the latter is being traded without any backing. A case in point is that after the cancellation of the preloaded Visa cards that were subject to abuse, commercial banks have put their foot down and are not selling the much sought after US dollar, currently pegged at 1,751 kwacha on the official market. Shockingly, the accumulated Forex is easily assessed by powerful ministers and ruling elite who travel on the pretext of transacting government business. In their application for Forex, they inflate their requirements, and the moment they get the dollar, they immediately sell it to the desperate business community at a black market rate. Malawians may wish to know that at the height of this Forex crisis, a senior cabinet minister and influential Malawi Congress Party figure, whose name we have but we've heard for now, has the luxury of buying real property in US dollars. Just recently, the flamboyant politician applied for 450,000 United States dollars at one of the commercial banks, which is about 788 million at the official rate, but took the money directly to a Malawian business person of Asian origin, where he sold the dollars at 4,200 kwacha, translating into about 1.8 billion Malawi kwacha, making an instant profit of almost 1 billion Malawi kwacha. This means the said business person will import goods and services reflecting a black market rate, when, if it were not for this cabinet minister, he could have accessed the same dollars on the formal market. The above scenario probably explains why cabinet ministers, top government officials, and the party officials are hopping from one country to another, not to save Malawians, rather siphoning US dollars from the formal market or from the formal system into the black market. And details have emerged that some powerful individuals are actually getting the Forex direct from the Reserve Bank of Malawi, RBM.
Given the situation above, it is clear that there is a total chaos on the Malawi money market, where both the central bank and commercial banks are not accountable, let alone transparent in their dealings. This development has, however, impacted negatively on the welfare of Malawians, where prices of basic goods and services are going up on daily basis. Unless something is done to stop this illicit business, the gap between the conventional and the black market will continue to widen and forex scarcity will worsen. The above, coupled with lack of government incentives to encourage diaspora remittances, paints a gloomy economic picture. The Exchange Control Act is discouraging those in diaspora from channeling their hard-earned savings through their foreign-denominated accounts, FDAs, since it is compulsory that the larger chunks of their money will be converted into the local unit automatically. To avert a forced loss, the Act has rendered FDAs redundant, since mechanisms have been put in place to ensure that savings of Malawians in diaspora get home, but at the same time enjoy the black market rates. Apparently, some Malawians have information and names of those involved, but have unfortunately resigned to fate, owing to the fact that mandated state organs such as the Anti-Corruption Bureau, SCB, and the Financial Intelligence Authority, FIA, have been captured by the same people at the center of this illicit trade. Cdedi, however, hereby reminds Malawians that as per the wording and the spirit of Section 12 of the Republican Constitution, they should not feel helpless or intimidated. Rather, they should stand up to address the crisis that is threatening their survival and that of millions of other Malawians. In view of the above, Cdedi intends to revive the people power hashtag to dismantle this cartel and liberate the economy by using the lifestyle audit and naming and shaming to expose those involved. In order to give back power to the people, Cdedi has since come up with an initiative dubbed the People Power Forum, where the citizenry will have a chance to nominate public officers whose lifestyle, welfare, and property is not commensurate with their legitimate earnings. Thus far, Cdedi has engaged a reputable international institution to manage the nomination process in a manner that does not give room for manipulation. The process will take tip-off's anonymous route in the following categories. 1, the executive, that is including the president and the cabinet ministers, political appointees, advisors, and state residence employees, the legislature, all members of parliament, the judiciary, judges, magistrates, and lawyers, and 5, civil and public servants. The format is simple. A dedicated toll-free line will be made public, where the citizenry will be required to push their vote in line with the above-mentioned categories, signaling out those that they wish to justify their lifestyle against their earnings publicly as a sure way that they are not beneficiaries of theft, corruption, and illicit proceeds. Needless to say that a good citizen pays tax. Therefore, the standard expectation would be that all business proceeds should be accompanied by proof of payment of tax to the Malawi Revenue Authority, MRA, to clear any doubts. By the end of the day, Malawians will be given an opportunity to distinguish between honest and corrupt public officials. This public court will be held every fortnight, and a draw of names of candidates from the different categories will be conducted. It is sad to note that, after voting, Malawians have literally nothing that gives them leverage to invoke the powers contained in the Constitution. This is the reason those elected become untouchable and in the process loot and plunder public coffers without remorse. Meanwhile, Cdedi hereby urges Malawians within and outside the country,
groups and institutions to come forward and provide both technical and material support to help make this dream of bringing back people power a reality. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, Cdedi Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena poyambirira pacha kunena kuti zokambirana zambiri zigona kwambiri pa chiyankhulo cha chinyanja chimene ambiri timamva nkuyankhula. Komabe popeza kuti nkhani ikukhuza mbali zosiyana-siyana za dziko lino, kunali kofunikira kuti tiwerenge chikalata china chija mu Chingerezi. Ndiye panopa tili ndi chikalatanso chomwecho chimene chathandauziridwa mu chiyankhulo cha chinyanja. Mundilole kuti ndiwerenge. Lilongwe lachinayi February 20, 2025. Amalawi tizuke nkupeza njira zothesera mavuto akusowa kwa ndalama zakunja. Nzomvesa chisoni kuti nduna zina, akuluakulu aboma, akuchipani cholamula, komanso akumabanki atengerapo mwayi pa mavuto akusowa kwa ndalama zakunja, komanso kusiyana kwa mtengo wa dola ku banki ndi pansika osavomerezeka uja amati black market kuti azilemerese okha. Izi ndi zomwe bungwe la Cdedi lapeza mukafukufuku wake. Malinga ndi kafukufuku wathu, izi ndi zina mwa zifukwa zomwe zikupangisa kuti ndalama ya dziko lino izichepa mphamvu tsiku ndi tsiku poyerekeza ndi ndalama zakunja. Mwachisanzo atangolengeza kuti muzitupa zoyenda nazo zotchedwa visa card musakhale ndalama kale, kamba kuti sizimagwiritsidwa ntchito bwino, mabanki anasintha thabwa nkusiya kugulisa ndalama ya dola yomwe pakali pano akuti akuyisintha pa mtengo wa 1751 kwacha. Chodabwisa nchakuti ndalama ya dola yomwe akusunga amabanki ikumagulisidwa kwa akuluakulu aboma omwe akumayenda maulendo opanda pake. Akatero abomawa akumakagulisa ndalama ya dolayi kwa a business ku black market pa mtengo okwera. Amalawi adziwe kuti pa nthawi yomwe ndalama ya dola ikusowa, nduna ina yomwenso ndi mmodzi wa akuluakulu achipani cholamula cha Malawi Congress agula nyumba pogwisa ntchito ndalama ya dola. Posachedwa apa ndunayi yomwe sititchula zina lake padakali pano inakapempha ndalama za dola ku banki, ndipo idatenga $450,000 pa mtengo wa 1751 yomwe inakwana 788 million, ndipo adatenga ndalamayi nkukayigulisa kwa mwenye pa mtengo wa 4,200 ndipo idakwana 1.8 billion Malawi kwacha. Apa ndunayi idapanga phindu loposa 1 billion pompo. Izi zikutanthauza kuti mwenyeyi anakawula katundu wa stolo zake pogwisa ntchito mtengo wokwera omwe wagulira dola, ndipo akugulisa katundu uyu mokwera mtengo. Izi zinthu chomwechi kamba kuti ndunayi yapanga zozikonda, koma mwenyeyu akadapeza dola ku banki pa mtengo wovomerezeka, bweza adauda katundu pa mtengo wabwino ndi kugulisanso pa mtengo wabwino. Izi zingofotokozera chifukwa chomwe nduna ndi akuluakulu ena aboma komanso chipani akuyenda kumayiko akunja osati kukatumikira Malawi, koma kupanga business pomagula ndalama ya dola nkumagulisa pa black market nkumazilemeresa okha. Tikumvesedwanso kuti akuluakulu ena aboma akumakagula ndalamayi ku banki yayikulu ya reserve. Pa zomwe takambazi zikuoneseratu kuti kuli chipwirikiti pa nsika wa ndalama mdziko muno, ndipo kuti mabanki kungoyambira banki yayikulu imene sakugwira ntchito mokomera Malawi. Izi zakhuza kwambiri anthu mdziko muno pomwe mitengo ya zinthu ikukwera tsiku ndi tsiku. Ngati izi sizisintha, mtengo wogulisira ndalama ya dola pa black market ndi ku banki upitirira kukhala osiyana kwambiri, ndipo ndalama zakunja zisoweratu mdziko muno. Zinthu zathina kwambiri kamba kalamulo latsopano lomwe boma lakhazikisa lomwe likugwesa mphwayi nzika za dziko lino zomwe zili mayiko akunja kuti zizitumiza ndalama zawo kuzera m'mabanki, poti akuzisintha mokakamiza. Pakali pano anthu ena akuziwa mayina anthu omwe akupanga mchitidwewu, koma afika pongoyang'ana ndipo sangakanene ku mabungwe othana ndi mchitidwewu monga la ACB ndi Financial Intelligence Authority, kamba kuti anthu omwe akupanga izi aliso ndi mphamvu zochuluka zolamulira kagwidwe ka ntchito ka mabungwe awiriwa. Bungwe la Cdedi likufuna kukumbutsa Malawi kuti
malinga ndi ufulu omwe malamulo a dziko lino amapereka makamaka kudzera mu lamulo la constitution gawo 12 asachite mantha koma ayime ndi kubwera poyera nkulimbana ndi mchitidwewu omwe ukuopseza miyoyo yawo. Pa zifukwa zomwe takambazi ife a Cdedi takhazikisa ntchito yoyamba kuunika makhalidwe a anthu onse amene amagwiritsa ntchito ndalama za misonkho ya Malawi ndipo tiwatchula mayina awo poyera. Pofuna kubwezeretsa mphamvu kwa Malawi, bungwe la Cdedi lakhazikisa kampeni yomwe ikutchedwa The People Power Forum, bwalo la nzika pachichewa, pomwe nzika za dziko lino zizipereka mayina a anthu omwe ali mchuma chambiri chomwe chikuoneka kuti sichikugwirizana ndi malipiro omwe amalandira. Mu kampeni iyi bungwe la Cdedi lapeza bungwe lakunja kwa dziko lino lomwe liyendese kampeni iyi kuonesesa kuti pasachitike za chinyengo kapena kukondera. Kampeni iyi tayigawa m'magulu angapo motere: nduna za boma 1, 2 andale osankhidwa monga ku State House komanso alangiza president, 3 aphungu a ku nyumba ya malamulo, 4 ogwira ntchito ku mabwalo a milandu, 5 ogwira ntchito mboma kapena mu kampani za boma. Njira yake ndiyosavuta, pakhala namba yotetezedwa yomwe anthu aziyimba kapena kulemba uthenga nkutchula munthu yemwe akumukayikira pakapezedwe ka chuma chake, yemwe akufuna kuti afotokoze poyera momwe wapezera chuma chake, ngati sanachipeze mu njira yakatangale kapena kuzembesa ndalama kapena kuba kumene. Kamba kuti mzika yabwino imayeneka kupereka msonkho, nchachiziwikire kuti a business iliyonse ikuyenera kukhala ndi umboni oti imapereka msonkho ku bungwe la Malawi Revenue Authority MRA poopa kukayikiridwa. Kuzera mu kampeni iyi Amalawi azitha kusiyanisa okha pakati pa anthu achinyengo ndi omwe amapeza chuma chawo mwachilungamo. Sabata ziwiri zilizonse kampeni iyi izalengeza mayina a anthu omwe Amalawi awavotera kuti chuma chawo nchokayikisa. Nzomvesa chisoni kuti mzika za dziko lino kupatula kusankha atsogoleri zilibenso mphamvu zofunsa atsogoleri momwe apezera chuma, poyerekeza ndi malipiro omwe amapeza pa ntchito kapena pa bizinesi. Ichi nchifukwa chake anthu omwe asankhidwa maudindo andale amakhala ozimva nkumaona ngati afikapo nkumaba chuma cha boma mopanda manyazi. Pakali pano bungwe la Cdedi likupempha Amalawi akufuna kwabwino kuti athandize kampeni ndi upangiri kapena chuma chawo kuti izi zitheke, ndi kuthandiza Amalawi kutenganso mphamvu zawo momwe constitution ya dziko lino imanenera. Chikalatachi chasayinidwa ndi a Sylvester Namiwa, mkulu wa bungwe la Cdedi. Zikomo kwambiri chifukwa chomvesera. Ndisanapereke bwaloli kwa azinzanga amene ndabwera nawo pano, ndimafuna ndinene kuti dzikoli lili pa mavuto osauzana. Dzikoli lafika pomvesa ululu chifukwa chakuti Amalawi ambiri tasankha kukhala chete ndi kumayang'anirira. Anthu ochepa akupangisa kuti Amalawi tonse tizivutika. Mwina Amalawi ndinu mboni mwaona kunena kuti sabata ziwiri zitatu zapitazi katundu akukwera mtengo siku ndi siku. Nkhani yake ndi itabwera pano kuzafotokoza, ndipo mmene timayamba kuwerenga muja ndalandira message pompano kuti padakale panopa chipata cholowera kumwanza padakale panopa dolayo akuyisintha pa 7,000 kwacha. Posonyeza kuti ngati sitizuka, ngati sitikhala ndi mkwiyo uja pa Chingereza amati holy anger, ndiye kuti Amalawi ambiri tivutika chifukwa cha anthu ochepa okha amene tikuwadziwa, amene tasankha kuti tiwayikire kumbuyo. Zinthu zizafika povuta chifukwa cha zinthu ziwiri. 1, tikuyankhula pano mabungwe yomwe Amalawi amadalira adathesedwa, kapena kuti anthu amene ali kumeneko adayikidwa mthumba. Mbuyo monsemu zinthu zikachitika mchitidwe onunkha, anthu amaziwa kuti tili ndi bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu. Lero bungwe limene lija likumalimbana ndi anthu oti atenga 78,000, anthu oti apereka 2,000 kuti akulefetereza, koma anthu enene akuba akuasiya. Ndikunena pano anthu amene akuononga dziko lino ndi amene ali ndi mphamvu zomalamulira ku ACP kuti ichi mugwire icho musagwire, umboni ulipo. Komanso nkhani zomayezembesa ndalama mwachisanzo, maiko ambiri pa dziko lapansi pano salola munthu kokagula nyumba cash.
koma ndikuyankhula pano zikuzaziwika kuti mu nthawi ino pamene amalawi akudandaula kuti dola kulibe, nduna ina yakagula nyumba osati makwacha eya kukalipira madola, dola yomweyo imene ikusowa mdziko muno. Ndiye mukaona apa zafika ponena kuti izi zikukhuza wina aliyense. Nthawi zambiri anthu makonda kuyang'ana kuti akuyankhula ndani. Ndikupempheni lero mogwada kunena kuti nkhani ya lero musaone namiwa kuyankhula, nkhani ya lero musaone Cdedi kuyankhula. Ngati mufuna muchosepo nkhope ya namiwayo, muchose logo ya Cdedi, muone kuti anthu amene amalikonda dziko le akulilirira. Zomvetsa chisoni zonena kuti mavuto awawa akukhuza anthu osauka kale amene ali pa mavuto kalenkale. Ndeno inu abale athu amene muli kunja, tili ndi mayina pepani lero nditchula mayina fanda ndakale kuti we need holy anger. Dzikoli tasekerera zopusa nthawi yayitali, dzikoli likuwawa, amalawi ambiri akuvutika pamene anthu ochepa zawo zikuwayendera. Tiyambe ndi olemekezeka Onjezani Kenani. Inu kumalawi zinthu zikathina mumabwera mumathandiza. Lero nkhani yafika unena kuti ngati sichitapo kanthu kulimbana ndi katero imeneyi kumalawi kuno zinthu zipitirira kuvuta. Ngakhale kuti abwera madola ochuluka bwanji saoneka, ifa madolawo akuzembesedwa kumapita pa black market. Amene akuzembesawo ndi anthu amene kuti ateteze kapena kuti asunge malamulo a dziko lino. Ndiye kwinaku tili ndi apirirani ku America, komanso tili ndi abitmanis, tili ndi Idris. Nonsenu amalawi nonse ndi amene sindingathe kukutchulani. Panopa ntchito yakula pamene pafika pano mponena kuti amalawi eni yake awombole dzikoli. Tikapanda kugwirana manja ikhala ngati boti. Muboti mukaboka, ngalawa ikaboka, pakamawo madzi inu mukasankha kuyang'ana kumbali ndiye kuti nonse mumira. Wina wake mkulu wina wake Charles Kajoloweka adaduza nkhani ya boti jena mira ku America, the Titanic, ananena kuti pati ili nkati wina wake adamva guu kukona limozi ndi anangosiya nkumangovina. Kena kanso wina kuzamva guu nkusiya kumavina kumasangalala. Kachitatu wina kuzamva guu osaziwa kuti mene amamva guu muja mu Titanic muja mumalowa madzi. Ndiye ndibwereke mawu a Charles Kajoloweka zafika pano siza Cdedi. Nifika tanena kuti tikupempha amalawi wonse akufuna kwabwino amene muli mdziko muno kapena kunja kunena kuti ntchito iyi si nkhani yoti ndiya Cdedi, ntchito iyi ndi amalawi. Ngati kuli gulu lina ndifuna kuti ntchito iyi litenge koma ipange zimene akufuna Cdedi, ifa Cdedi ndiokonzeka. Chimene ndifuna kunena pano nchonena kuti yafika nthawi yonena kuti anthu amene timaganiza kuti akonza kuthana mavuto athu ndi amene ali pasogolo kuonjezera mavuto athu. Nduna za boma, akuluakulu a boma ndi amene ali pano pasogolo kusonkhezera kukwera katundu kwa zinthu. Chifukwa kuti amakatenga ndalama ku bank ndi kumapitisa pa black market. Ndanena kale kuti zomvetsa chisoni kuti ngakhale bank yayikulu yomwe imene inapasidwa mphamvu ndi amalawi kuti iziona kuti kodi ma commercial bank akugwira ntchito bwanji, komwekonso abomawa popeza kugwira kwa ntchito ndi anthu awo akupita kumweko kukatenga forex. Ndiye nkhani ili pano ndi nkhani yolira kuti amalawi tizuke. Zikuchitikatu apa kukhala ngati kuti anthu akusewera bawo kapena akusewera draft kapena chess. Ndeno tonse amalawi tawerama ndiye chessboard ayika pa misana pathu. Ngati sitizuka ndiye kuti tifera komweko kunsi kwa chessboard. Koma nthawi yakwana chifukwa ubwino wake constitution yathu imaneneratu kuti aliyense amene akugwira ntchito mu public office, aliyense amene akugwira ntchito na amagwisa ntchito ndalama za amalawi mabwana ake ndinu ndi ine. Komano khala ngati kuti mphamvuzi timazigwisa ntchito siku limodzi, siku lija limene timavota. Tikangowavotera anthuwa timasiya azipanga zimene akufuna. Kenako timadikira akatuluka mboma. Ulendo uno tisapange zimenezo. Ifakita takhazikisa ntchito iyi kunena kuti amalawi avote, amalawi mutumize ma message, amalawi mutumize mauthenga kuti auje ndi auje mu ndandanda wa nduna tikwakayikira kuti muzaka 4 izi asanduka munthu wa business, asanduka munthu olemera kwambiri. Ndiye ife tiyayitana abwere poyera azafotokoze ku mtundu wa Malawi. Kachiwiri anthu amene andasankhidwa maudindo osiyanasiyana mwachisanzo, anthu amene amatumikira ku nyumba zachifumu ku State House komanso alangiza president amene onso ali ndi gawo lawo. Gawo lina mabwalo, majaji, maloya, magistrate au nawonso ngati amalandira tambala yochokera ku Malawi ku Malawi Revenue Authority, ngati amagwira ntchito ya Malawi, ngati amagwira ntchito ifa cha lamulo amene onso ofunika kuti awunikidwe. Pomaliza anthu amene amagwira ntchito mboma, anthu amene amagwira ntchito ku makampani a boma, aliyense amene mukumuona kunena kuti ndalama zimene ali nazo, chuma chimene ali nacho
ndi kakhalidwe kake pa Chingerezi lifestyle zikususana kwambiri ndi mmene zikuyenera chuma cha dziko lino. Tisakhale chete, nthawi yakwana kuti tikonze zinthu. Ndinanena kuti sindili ndekha, amanena kuti mlandu wopanda mboni ndovuta. Mundilolekaye kuti ndikhale ngati kuti ndimwere madzi ndipereke bwaloli kwa Omega tsiku wa Cdedi 1 minute. Mwina nkukhala ndi chowonjezera. Zikomo kwambiri. Nimafuna ndilankhuleko ngati Forex ipitilire kusowa ndiye kuti zinthu zizikwera tsiku ndi tsiku, ndiye pamenepo mtundu wa Malawi sakuganizira. Komanso nimafuna tauze a president kuti auze nduna zawo kuti zisiye kuyenda, chifukwa ngati sapanga zimenezo makampani akuluakulu atsekedwa chifukwa chosowa Forex. Nimafunanso ndipemphe achinyamata kuti tiyeni tigwirane manja ndi kubwera poyera, komanso tilankhule zakukhosi kuti tithane ndi vuto limeneli. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Omega siku bwaloli mundilole ndipereke kwa abiti Cdedi 30 seconds kuti mukangauche blanket. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Pamene zinthu zafika posaudzana m'dziko lino, pali anthu ena amene akulandira salary 70,000. Kupeza thumba la chimanga lili 110,000. Funso nkumati ndiye moyo wa anthu uziyenda bwanji? Nkumati Amalawiwo muwafuna kapena ayi? Zinthu sizili bwino. Chimanga chakwera kwambiri uposera ndalama imene munthu amalandira ku ntchito kwake. Tafufuzani zinthu zimenezi mutithandize. Tili pa mavuto kwambiri, tafinyika ndipo tikulira, ndipo dziko lathu siluyenda bwino lopang'ono. Ndipo ifeyo tinayesetsa kuti mutithandize, koma simutithandiza, mwatika pa mavuto. Zikomo kwambiri. Mene abiti akutchula nkhani ya mtengo wa chimanga, ndakumbukira zija adayankhula Dr. Chakwera m'maso muligwa ku nyumba ya malamulo atawafunsa kuti kodi mukudziwa kuti chimanga nchokwera mtengo muno. Adayankha kunena kuti ubwino wake mukagulisa matumba awiri achimanga ukumatha kugula thumba limodzi la fetereza. Ndimafuna ndipange report lero bwana president kunena kuti lero lozafika poti duzi panopa kukhala thumba limodzi la chimanga lomwelo ukapeza fetereza. Kutero koposa chero pompa ngati simuchitapo kanthu zipezeka kuti pa thumba limodzi la chimanga uzipeza fetereza ndi chenji. Amalawi akuvutika, koma nzomvesa chisoni kuti tikuona anthu aboma kuphatikizapo achiwiri anu akumayenda ndi matumba achimanga ndi matumba aufa. Kodi sizikanakhala za nzeru kunena kuti chimanga chimenechi chikakhale ku Adimak? Izinso zikundikumbusa kuti kodi Adimak mudatheseranji Dr. Chakwera? Ndibwereze kuti kodi Adimak boma lanu lidatheseranji? Alobi nilowe chiganizo choti muthese Adimak chidachokera kuti mbiri ikamazalembedwa pena pake Amalawi sazayiwala kuzalemba kuti kunali ulamuliro wa Dr. Chakwera amene anali mbusa amene anali kunja kwa boma ankanena kuti azakonzanso ntchito za Adimak, atapasidwa mwayi kuti alamulire dziko adathesa Adimak. Tikuyankhula pano ku Adimak kuli nkhani zomvesa chisoni kunena kuti ana adasiya sukulu chifukwa anthu anachisidwa ntchito 5,000 chakuti pamene munalonjeza 1 million jobs. Lero anthu akuvutika njala, ndikunena pano chimanga chafika 110,000 monga amene anena abiti. Koma ndifuna ndikuwuze na Malawi lero kuti Malawi muno chimanga chilimo. Malawi muno chimanga chilimo. Koma anthu amene chimangawo akusatira mfundo zopotoka za boma lino. Chifukwa akadakhala kuti boma sidaseke Adimak, kwa Adimak kumagulisa chimanga 30,000 palibe akanagulisa chimanga chake 50,000 palibe akanamugula. Ndipo lero atangoti boma lapanga chiganizo kuti Adimak iliyonso khale chimanga, muona nthawi yomweyo mtengo wa chimanga utsika. Koma tili ndi asogoleri osalabadira za Amalawi. Ndibwereze pamenepo, tili ndi usogoleri osalabadira Amalawi. Ndiye ino amene amakutengani mmalole kumapita msonkhano, ndikhulupirira kuti mutha kundimvesa bwino kuti poyamba muja amakupasani 1,000. Akakupasani 1,000 makwanisa kukagula ufa ndikukagula konso ndiwo ngukadya ku nyumba. Lero ngakhala kupasani 5,000 sikukwana blade yomwe, sikukwana blade ndi sugar. So pano nthawi yakwana yona tigwirane manja, chifukwa anthu amene timakhulupirira kuti akonza zinthu achi ndi amene akusonkhesera mavuto athu. Pali zinthu zingapo zimene zikupangisa kuti moyo uzilimba Malawi muno, ndiyeno tigwirane manja inu ndi ine tithane ndi zimenezo. Ndanena kale kuti akwanisa kuyika mtumba mwawo ACB, koma sangakwanise kuyika Malawi tonse 22 million mtumba mwawo. Anthu ogwira ntchito ku ACB akumaopsezedwa, anthu ogwira ntchito ku Financial Intelligence FIA adayiwalako za ntchito yawo, chifukwa kuti amene akupanga zimenezo akuchitula kuti mabwana.
bwana wabwino amapangisa moyo kuti ukhale wokhweka. Bwana wabwino sasakaza zinthu. Ndiyeno mudziwe kuti section 12 imanena kuti mphamvu zimene akugwisa ntchito Chakwera, mphamvu zimene akugwisa ntchito nduna zawo, mphamvu zimene ali nazo aphungu, mphamvu zimene ali nawo makansala, mphamvu zimene ali nazo mkulu wa MRA, kaya wina aliyense amene mungotchule, mphamvuzo ndi zanu, mphamvuzo tango abwereka. Ndiye tisalole anthu ochepa kuti awononge dziko lino. Choyambirira tigwirane manja pa nkhani ya Forex. Tithane ndi nkhani ya Forex, tikatere titenga nkhani yachiwiri. Ndinene pano musindika kuti ngati sipachitika kanthu, ndanena kale kuti kumwanza lero dolayo akuigulisa pa 7,000. Siku lina ngati la lero sabata ya mawa muzandivomereza itafika 10,000. Ndezikatere kampani ziyamba kuseka. Ndiye kuti anthu kandalama kochepa kamene amalandira pa mwezi kaja sakalandiranso. Zakukwera kwa mtengo wa zinthu palibe ndingamuuze. IMCP, DPP, UTM, Ford, kanda chipani chanji akundi mboni kunena kuti lero katundu wakwera mtengo siku ndi siku. Ndipo sindikukhulupirira kuti anyamata aboma ndi lomweli ali ndi shop yawo imene makagula zinthu zosika. Sindikukhulupirira choncho. Koma chimene sakuziwa ndiona kuti anthu awo amene amaombera mmanjawo, amene amanena kuti ndi akatunduwo, ndi amene akumatenga ndalama ya Forex imene ndi ku banki ndi kumapita nayo ku black market, ndi kumapanga maphindu pompo. Inu ntchito yanu kuombera mmanja, mukaombera mmanja akakupasani 50,000 sikukwananso thumba lachimanga. Choncho nkhani yabwino ndionera kuti lero tabwera kuzakamba zokhuza dziko la Malawi, tabwera kuzakamba zoti tizimasule. We should liberate ourselves. I'm talking to patriots, I'm talking to well-meaning Malawians. We need to join hands. We need to invoke holy hunger. We have entertained mediocre, we have entertained these cartels for unnecessarily too long. It's high time that we need to rise up and act. If we don't rise up, we are finished. Thank you very much. Ndinanena kuti uno ndi msonkhano wathu lankhani, ndiye ndisakomedwe nkoyankhula, ndisegule baloli, koma msonkhano wathu lankhani sukhalapo popanda zokambirana. Ndiye timayankhula kupereka ntolo mene tinali nawo kwa inu atulankhani muli muno komanso kwa Malawi amene akusatira kulikonse kumene ali. Nkhani ili pano ndi ya Forex kunena kuti no one is holding banks accountable, including the Reserve Bank of Malawi. So they need to be held accountable. They need to be transparent. Who is going to do that? In the absence of the SCP, it is you and I, because we are the major stakeholder in this equation known as Malawi. Thank you very much for your kind attention. The floor is open. Balondo Segula. Chabwino. Joseph Mazizu, Capital FM. Mafuna kudziwa anamiwa kuti mukukamba zokhudzana ndi accountability mwazina. Ndi ndalama zingati zimene mwayika zoyendetsera ndondomeko imene mwakhazikitsayi. Chifukwa ikuoneka kuti ndi ndondomeko ndithu ya ndalama zochuluka singakhale yochipa. Komanso mwina amalawi akhoza kukonda kudziwa kuti kodi ndalama zoyendetsera ntchito imeneyi inde tamva mukupempha amalawi akufuna kwabwino, koma mwina simungakhazikitse ndondomeko kudalira anthu akufuna kwabwino amene mukuwapempha kumene. Ndalama zimene mukuyendetsera ndondomeko imeneyi mukuzitenga kuti ziko mundirole ndiziyankha funso lonse limene lingabwere, kenaka ndizayamba kusakaniza, ndizagwidwa mlandu kuti ndazemba mafunso. Ife ku Cdedi sitimazemba mafunso. Mukunena kuti kodi ntchito imene muyigwira ndi ntchito ndalama zochuluka bwanji? Tikayang'ana kunkhani ya ndalama tilephera. Tikayang'ana kunkhani ya ndalama tilephera. Koma ife tikuganiza kuti capital yayikulu, mpamba waukulu ndi amalawi aini yake. Chifukwa ma transaction amene amapangidwa ku bankiwo sikuti amapanga ni mabwana ya. Aliko anthu amapanga information ali nawo. Awanso andunawa sikuti amakhala okhala ndi anthu amene amapanga nawo zimenezo. Ndiye choyambirira tifuna information yo ibwere. Choyambirira chimenecho. Ndiye panopa sitinena kuti tili ndalama zakuti fa ndalama zonse tilibe. Nsonkhano tikupanga pano ndalama zakeso zangongole. Koma timanena kuti ngati sipakhala munthu wina kuti azuke anene choona dziko lawonongeka. Ndibwereze pamenepo. Ngati sipakhala anthu ena okwe azipereke ayime akambe zimene sisi kukambidwa dziko lawonongeka. Choncho tisanene kapena sitikuuza kuti tili ndalama mwakuti kapena tikhala ndalama mwakati. Ndi chake tasegula kunena kuti tapereka
chilingaliro chimene tikuganiza kuti chifukwa kuti ACP kulibe manthambi zonse zimene timazidalira kulibe bungwe loyimirira boma pa milandu panopa ntchito yake akukhululukira anthu milandu anthu amene ali ndalama zikuluzikulu nthambi zonse zimene timazidalira kulibe mwina amene wasala ndi mtetezi wa anthu yoka ombudsman the rest they have been captured ndiye amene zateremo tinena kuti sangakwanise kupereka chiphuphu kwa Malawi 22 million sangakwanise kuopseza Malawi 22 million aliwonse koma takumbuse kuti mphamvuzo ndi zathu ndiye choyambirira tikudalira Malawi capital ndi Malawi choncho sitikhala ndi tinenele kuti budget ni mwakuti nifake tapempha pano anthu ozipereka anthu okonda dziko lawo ngati Stanley Unjeza ni Kenani zikathina iwo aja amatenga account yawo kusiya pambalambanda kuti akuluakulu tendithandize dziko ndikunena pano chifukwa siku lina mbiri kazanembedwa azanena kuti kunali nthawi Amalawi ankaonerera nduna zaboma zikusakaza chuma anthu anakhala chete koma azanena kuti panali wina wake adayima adanena sindikufuna kuti anthu akamaziwerenga mitumbira ya anthu opusa kapena zisiru wangaza udumpha ndili kumanda kunena kuti oyo zopepera samapanga nazo so nkhani ili pano saluyike kuti kodi muli ndalama zingati kapena ndalama mwazitenga kuti capital yathu nda Amalawi eni yake amene ali ndi information fa Amalawi ali ndi information koma chimene sikuchitika chonena kuti akuopa fa panopa ku SCB mukuziwa kuti kunalinso ziphuphu pofuna kulemba mkulu woyang'anira SCB yo anaziyimisa mukuziwa nkhani imene ndiye ngati akupanga ziphuphu pofuna kulemba ntchito wa mkulu wa bungwe lothana ndi ziphuphu zozitheka kuthana nazo lero mukalemba kalata ku SCB akupeza kuti anthu amene aja mwaitenga kalata ija kumpasa munthu kunena kuti taona atu anamiwa alemba kalata iyi lero zikuchitika ku SCB lero apolisi munaona apo pa community apo mmalo moti amange zingandanga zachikwanje amalimbana ndi anthu oti abwera kuti afuna mafuta so zikuchitika msuko muno ndi chibwana chifukwa sekelera zinthu nthawi yayitali ndiye lero tikubwera kuti anthu awawa amaoneka mashasha chifukwa kuti zinthu sizimaululika lero tabwera pano tikunena kuti uyu minister uyu akudziwa kumene aliko pano pakumva anatenga $450,000 US banki yapo nkuitenga ndalama ipita nayo kwa mwenye Yesu zinake zonse tina koma sitichula mayina pano ifeyo kuti tikufuna abwere mu ndondomeko yabwino tikamutchula pano athamanga apita ku court akane kuti tamuonongera mbiri koma tabwera pano tifuna ndondomeko zisatiridwe kunena kuti information ichokere kumeneko choncho inu amazizi mtima pansi Amalawi choyambirira dziko lindirawo chachiwiri mphamvu ndi zawo zimene akugwisa ntchito anthu enawo chachitatu ndalama ili yonse imene mabwera mdziko muno kaya mabwera ngati ngongole kaya matoledwa ndi MRA kaya mabwera ngati thandizo limabwera mzina la Malawi koma vuto lake ndionena kuti ndalama za misonkho za kwina zimabwera kuno kuzadyedwa ndi anthu otemera mmene tizipite kwa anthu osauka Amalawi akuvutika zonse zimavutika ifeyo kuti timayang'ana kuti si ntchito yathu lero Malawi ina alese avale zilimbe ateteze ndalama tiyambe kuteteza kaye ndalama yakunja ya dola tikaiteteza muona kuti kukwera mtengo kwa zinthu kuyima kenaka anthu awakubawa tiyamba kuthana nawo mmodzi zikomo kwambiri panali sanja okay ine ndile ya malekano kuchokera ku Zodiac ngakhale funso langa mwina chakumapetopeto kumalikhuza pang'ono koma ndi funsabe mwanena kuti anthu amene akukhuzidwa anduna mayina awo mukwadziwa pamayambiriro ndimafuna mutayankha funso ili kaye kuti kodi pa zimene mukuti fotokozera Malawi tsiku la lero muli nawo umboni mapepala mwina okuti amatransfers aku banki komanso mwina kwa mwenyana kagulitsawo muli nawo maumboni osonyeza kuti transaction imeneyo inachitikadi bungwe la Cdedi mukuliziwa inu sila chilendo sitimabwera kuzakamba nthabwala sitimalubwalubwa mukuganiza kuti ndikangozuka ndikangolota kuti adatenga $450,000 anakagulisa kwa mwenye mukuganiza kuti ndikangolota kuti anduna amene agula nyumba nkumalipira $, pamene dola ikusowa pansika zimene kuyankha pasi zolota ndiye ndanena kale kuti kubwera panopa kwachula kuti anduna awo ndi awa atenga ndalama ku banki iyi siku lakuti atayambe ndi banki iwo apita ku court kenaka anduna awonso apita ku court lero tikugwisa ntchito makhoti kufuna kusaukisa Malawi tikugwisa ntchito makhoti kufuna kuzunza Malawi ndiye ndanena kuti court ilo ndi la Malawi banki yo ndi ya Malawi nduna yo ndi ya Malawi ndiye tifuna zichokere kwa Malawi iwo fa ya Malawi information alipo muzina la confidentiality Malawi akuonongeka Amalawi akuzunzika muzina la state security Amalawi akuzunzika Malawi akuvutika munamva inu kuti afuna akule chimashini choti chiziona anthu aboza lero anthu aboza acha kumabwera okha
koma pamene chikhalecho ndalama tikuonongabe maziwa kuti aboza ndi auje ndi auje lero kumatenga chimashini iso mufuna kuziphinja Amalawi kutenganso forex ndikuyankhula pano kuli matimu atatu ngati C4 amene apita kukayenda zopanda pache zosagwirizana ndi mavuto amene alipo akusowa kwa forex fozi pakhomo pakagwa vuto mumaona kuti ngati zamene zathinira panopa sitingakwanise kupita kukadya ku restaurant sitingakwanise kuyendera galimoto tene ngati ziyenda pakabanza kodi zikuvuta pati kuti Chakwera aziona kunena kuti mene zafika apa sindikuyeneka kuti nduna iliyonse iziyenda zikumavuta pati kuti Chakwera akhali ndi schedule yona kuti akuluakulu aboma aziyenda mwina maulendo osapitirira awiri kapena atatu zikuvuta pati kuti Chakwera azipanga approve anthu olowa nkutuluka mdziko muno ndifanira nena kuti akuluakulu aboma awa ali pa business akupanga business pamamba pa mavuto a Malawi choncho sindingangolota kuti anatenga 450,000 US dollars hayi umbono ulipo zinthu zilipo andi zimene zozituluka ndipo kauniuni amene azichitika poyera tisibwera poyera kuti Amalawi ndandanda nduna 32 asankha nduna zoyambira zitatu izi ndete awaitane kuti inu siku lakuti munakatenga 450,000 banki iyi ndalama zimunapita nazo kwa mwenye uyu tauzeni Amalawi mukutinji amene akanike kuyankhula ku mtundu wa Malawi amene sakuyeneka kukhala mu public office Eleanor Roosevelt adanena kuti if you don't want to be criticized be nothing do nothing say nothing aliyense amene akugwisa ntchito ndalama ya Malawi aliyense amamita ku Capitol Hill ameneyo akuyeneka kuti should be accountable to Malawians panopa lifestyle audit ikhala compulsory ukakana ndiye kuti tikupasa lebo kuti mwaona ndunawo anatenga 450,000 titaayitana kuti afotokoze ndalama ija ndapita nayo kuti sadabwere ndiye kuti Amalawi aziwa kuti awo ngosokoneza awo ndi achilungamo muyambe mwayankha funso limenelo funso langa lomaliza ndilonena kuti umboni muli nawo chilichonse mukuti muli nacho komanso munafotokoza kuti inu mulibe mantha simufuna kuzakhala limodzi anthu umanena mtembo anu kuti unali umodzi wopwepera bwanji osayamba lero nkutiuza ife Amalawi kuti anthu ake ndi awa poti maumboni ogwirika muli nawo olo anthu amenewo atapita ku bwalo la milandu ndiye kuti inu muli nawo umboni ogwirika kuti anthuwo achitadi zinthu zoterozo ndimafuna ndifunse funso limenelo kuti bwanji inu a Cdedi pa zimene mukupempha Malawi kuti abwere poyera nkupereka maumboni inu bwanji osatitchulira mayina anthuwo kuti tionedi kulimba mtima kwanu komanso mwatiuza Malawi kuti tionese mkwiyo wathu bwanji osayamba inu a Cdedi kuchita zimenezo poti maumboni ogwirika muli nawo kuti olo atapita pa khoti anthuwo maumboni muli nawo zikoma kutera kwa kubwera atabwera pano ndiye tayambapo komano ndikabwera pano kunena kuti anduna awa sikula kuti anatenga ndalama izi inkhani ija itembenuka muzanena kuti anamiwa ndi auje ndibwereze pamenepo it is not a personal struggle it is an initiative to bring back people power constitution imanena kuti mphamvu ndi za Malawi andunawo kuti akhale nduna adayasankha ndi Chakwera adayasankha ndi Amalawi ndiye zimene mukunenazo kanakhoza kupanga ndipo tapangapo pompano kuti uyu watenga ndalama izi akunamizira ngongole tapangapo pano tanenapo pano kuti awa anatenga ndalama izi anakapita kunja masiku 400 chakuti pamene chaka chimakhala ndi masiku 360 tapangapo zimene za Cdedi koma kuzafika lero alipo mudamva kuti wamangidwa kuti adatenga allowance ochuluka oposa masiku wapa kalenda chifukwa chani anthu amayikirana kumbuyo ndiye lero tikatchula anthuwo ayitembenuza nkhani ija izikhala ngati kuti kulimbana a Cdedi ndi iwowo kapena anamiwa ndi anduna akuti sitikufuna kuti ikhale personal battle it's not about personal it's about the future of this country nkhani ndiona kuti let's own Malawians should own this struggle and zimene tifuna kupanga apazi zisinthiratu mtundu wa Malawi fa mbuyo monsemu timayang'ana kwa sokolera ndale ngati thandizo lathu lopezekeratu kutoko panopa ndikunena pano andale wali pakalikiliki sakugona kumayenda kumati panga kuti akhulupirire kuti ndi anthu abwino pamene anthu ake ndi omwewa akakhala kunja kwa boma amaoneka ngati anthu akabwera mboma amasintha mawanga ndiye lero tikanakhoza kupanga zimenezo olo pano ndikhoza kuwatchula anthu kuti inu munatenga ndalama izi koma ikhala nkhani kuti anamiwa ndi auje sitikufuna kuti ikhale ngati nkhani ya paudani pakati pa Cdedi ndi anthu ena kapena anamiwa ndi anthu ena nkhani ichokere kwa Malawi ndiyake ndanena kuti takhazikisa bungwe labwino ndithu lona kuti aliyense alikhulupirira kuti zosatira zikatuluka kuti amazizi ati muli ndi Mercedes Benz ndiye ife tikuziwa Capital Radio masalary yanu ndi awa can you justify
munene kuti ndimachita business. Ndiye ngati ndimachita business mubweresenso receipt la MRI kuti mmalipira msonkho. Apo ayi muvomere kuti muli ndi katundu amene mwamutenga sakuziwa amene mwamutenga. Zimene zitipanga ifa chani? Nthambi zimene tizidalirezo anthu amene timafuna kuwadalirawo ndi amene ali pamwamba kutiombera mapira pamutu, ndi amene ali pamwamba kusokoloza mavu nkumatiluma ife. Okay, ine ndi Promise Tom kuchokera ku Koma Synod Radio. Nimafuna ndimvetsetse apa ponena kuti mudziranitsa mwina tiyerekeze anthu anena kuti nduna yakuti yooneka kuti chuma chake sichikugwirizana mwina ndi ndalama zimene imapeza. Tikudziwa bwino lomwe kuti amene ali ndi mphamvu zosankha makamaka zosankha nduna zimenezi ndi mtsogoleri wa dziko. Kodi ngati bungwe la Cdedi mothandizana ndi magulu ena okhudzidwa akapeza kuti mwina ndunayi ikukhudzidwa ndi mchitidwe wakatangale, muzikhala ndi mphamvu zowachotsa potenga kuti mphamvu zimenezo zili ndi mtsogoleri wa dziko, nanga kwenikweni mwina zizikhala ndi tanthauzo lanji ponena kuti amene adawasankhawo sakuonapo vuto pa mwina mmene akupezera chuma chawo? Funso labwino kwambiri. Izi zabwera ifa chonena kuti ku Malawi kunoko mphamvu timakhala nazo tsiku limodzi lovota. Koma mukakaona constitution tine mphamvu lero Malawi tidagwirizana kuti sitikukhutira ndi mmene akulamulira Chakwera. Ife mphamvu zinachita kwa abasa tine mphamvu lero kwauza kuti mukhale pansi. Tinagulisa mphamvu zathu kapena timaziderera Malawi ife. Ndiye nkhani ndonena kuti chachiwiri naming and shaming. Anthu onsewa amapanga katangale, amaba, amapita ku chalichi. Amabwera magulu amayenda ntawuni magalimoto abwino, amafuna tizalemekeza. Chifukwa kuti siti kuziwa zimene akupanga. Amapanga amobisa, amapanga kundima. Ndiyeno pamene ACP kulibe nthambi zaboma zili mthumba mwawo njira yabwino ndio wapangisa manyazi. Kuti akabwera kumakupasa ni ma 5000 muzizo kuti ma 5000 ndakuba. Ndi achana katenga ndalama ku banki yakuti anakasungulwa kwa mwenye zimene zwasiratu. Naming and shaming is a powerful tool popeza kuti atesa mphamvu nthambi zaboma zimene zili mphamvu. Choncho tingofuna kuti tibwezerese mphamvu zimene Malawi ali nazo. Malawi ndikuuzeni kuti tikazaitenga section 12 kuyika pa mtima palibe azatichitire matama. Section 12 imanenera kuti mphamvu zimene kuisa ntchito wina aliyense amene amalipidwa ndalama yakuboma ndi zainu ndine Malawi. Koma novuto timatembenuza, timaombera anthu aja mmanja kumagwadira iwo ajanga ntchito athu. Ndiye ndikuuzeni kuti mwachisanzo mu banki iliyonse mukalowe mukaona analemba pena pake kuti mukaona za chinyengo mulembe pa namba line. Mukapita maofisi ena aboma akalemba kuti corruption free. Koma momwemo anthu akulowesa masakha ndalama. Momwemo anthu akunamizira kuti akupita kunja kukagwira ntchito angofuna atenge ndalama akasinthise apo pamene masinthisa mbwaziwa. Anthu kumene ku blackmail akupaziwa. Ndiye zimene zizi anthu aja akuzipanga ife kuti amapanga mundima. Apapa tifuna tingoyasa moto, tingoyasa nyale. Muona kuti asiya kupanga zimene ifa aziziwa kuti anandiitana kuti ndatenga ndalama mwakuti anatere sapanganso iza akutitola chifukwa kuti mukatumiza ma tip officer amakafika kwa mabwana omwewo ndi amene akugwira ntchito ndi nduna kumasembesa ndalamazo. Nkhangati kuti tikugwira ntchito yopanda pache ku ACP chimozimozi mukalemba kalata lero ku ACP akuitenga kalata ya kumutumizira munthu waona atu alemba kalata waona. So iwo akuona ngati kuti akwanisa kutenga ziko kulipanga capture. Koma ndifuna leo ndauza Malawi kuti sana kwanise because lamulo lokhazikisa ACP linabwera kuti tumikira Malawi, lamulo lokhazikisa parliament linabwera kuti tumikira Malawi, lamulo la makoti linabwera kuti tumikira Malawi. Ndiye ngati lamulo lasiya kutumikira Malawi lamulo ndiopanda pache. Ndiye chifukwa chani kuti tikakhale ndi nthambi zaboma zimene zikuikira kumbuyo anthu akuba. Sitingakwanise kukhala ndi police system, judicial system kaya chani zongolimbana ndi anthu osauka. We can't afford to do that. No one is above the law. Koma panopa zimene zikuchitika mutha kundivomereza kuti milandu imene kuyenda ndi yankhoko, milandu yokuba chimanga. Wina wake akapereka 2000 kwa mfumu akule fetereza, wina wake aba 17000 ya passport. Koma kuti anthu anene kuti lero anthu akutenga forex mmalo moti zipezeka ku bank akumaitenga Iwowa anthu andale palibe akunena. Chifukwa chani? Kumene matitika nene kuja kuli anthu awo. Anthu akumachita kunena motumbwa kumanena kuti olapite ku ACP aujaja ndiyanga, aujaja ndiyanga. Ndiye njira yabwino nona kuti zonse tizibwese pambalambanda. Aliyense akamaenda muzo kuti aho ngakhala kuyankhula choncho ngakuba. Aho amazembesa ndalama. Aho salipira msonkho. Kuti akupakuta pa zonse muona kuti kuemara kuti ndalama za misonkho zizipitanso. Chifukwa kula anthu ena panopa ankafuna tizikopera ndi business. Kodi sinu simadabwa kupeza kuti chipani chikangoyamba kulamula kwapezeka anthu otchuka mabiliyoni ya business. Ino business mukuyamba muli zaka 40, 50 nthawi yonse munali muli kuti.
chipani chikachoka mboma anthu a business achasiya kupanga business simadabwa. No, we cannot proceed like that. No, that's taking us for granted. Ndikunena kuti panopa let's invoke holy anger. Tikonza kumasintha anthu kumavota maboma kumasiya kumabwera namachita zimene zizichitika zona kuti azingobwera anthu analemera nkumatuluka tavotera anthu alemera nkutuluka ife tikhalabe pomwepo amalawi tizingozifera ndi njala nthawi yakwana kuti tikhale ndi mphamvu tizike m'manja mwathu siku ndi siku. Munthu tikamvotera aziopa, munthu tikamvotera amayenda pa njinga ngati wakula njinga ya moto timfunse kuti bwerani kuno bwana mwakula njinga ya moto good congratulations njinga yabwino tioneseni ma receipt tioneseni